Bien-aimés dans le Seigneur Jésus-Christ, nous saluons. Et aujourd'hui, nous pour guetter, nous pour cause brièvement sur bailler, trembler durant la prière ou durant l'enseignement de la parole de Dieu. Qui était ça? Voilà, frères et sœurs. Merci Seigneur Jésus, merci Saint-Esprit. Là, quand on commence à bailler d'une manière incontrôlable, ou une partie où les corps commence à trembler, ou la main, ou les pieds, ou l'orteil commence à bouger tout seul durant la prière, c'est quoi ça? Merci Seigneur Jésus. Merci Saint-Esprit. Voilà, frères et sœurs, pourquoi nous sommes capables de commencer? Alors, c'est quoi bailler, trembler durant la prière? Eh bien, frères et sœurs, c'est un signe qui est là un mauvais esprit qu'il a, qui peut commencer à manifester et sortir, mais pas tout qui peut sortir. Qui fait un mot dire ou pas tout qui sortit durant le bâillement, c'est parce que vous pourrez marquer ou même durant la prière ou séance, après chaque réunion, ou reste baillé même. C'est là qu'il a besoin d'approcher d'un ministère de la délivrance pour éjecter l'esprit-là complètement et afin qu'on soit capable de recevoir un nettoyage complet de mauvais esprit. Amen. Frères et sœurs, la même chose pour le fait de trembler, oui. Mauvais esprit capable de faire ou les pieds, ou l'orteil, ou la main, ou les doigts, la main trembler. Eh bien, c'est un signe qu'ils est là et qu'ils se peut manifester. Et n'a peut commencer à sortir, mais pas tout. Je répète bien souvent, pas tout qui sortit. Il dépend. Il dépend beaucoup de plusieurs facteurs. Alléluia, qui ne m'ont pas pour décrire aujourd'hui. C'est pas nos thèmes. Donc voilà, frères et sœurs, un grand nombre de personnes durant la délivrance, durant la prière, je commence à toucher, je commence à tousser, et n'a envie de cracher, vomir, et n'a les crier durant la délivrance. Frères et sœurs, le mot esprit en grec veut dire pneuma. Pneuma veut dire vent, veut dire l'air. D'ailleurs, l'hébreu et le grec viennent seul mot pour esprit et souffle. Et ce mot, c'est pneuma. Donc voilà, frères et sœurs, c'est pour vous dire que la Bible décrit l'esprit, surtout mauvais esprit, sous forme d'air, c'est un l'air. Est-ce que je peux suivre moi, frères et sœurs? Donc voilà qui fait quand vous baillez, vous pouvez émettre une façon causée, vous pouvez tirer l'air, vous pouvez émettre l'air. Ok, et l'esprit là peut sortir par ça l'air là. Amen. Et bien souvent, c'est pas ou la bouche qui lui peut sortir. Amen. Nous respirons le Saint-Esprit, mais nous éjecter, nous breathe out mauvais esprit. Pas oublier, la Bible dit à nous, Satan, c'est le prince de la puissance de l'air. Alléluia. Pas oublier, dans Actes chapitre 8, le verset 7, la Bible dit à nous clairement, l'esprit sortit par la bouche. Il dit à nous comme ça. Car des esprits impurs sortirent de plusieurs démoniaques en poussant des grands cris. Je criais. La Bible dit à nous, je peux sortir en poussant des cris. Nous tout connaissons que crier sortir. Amen. Alléluia, crier des sortir. Par un son de nous la bouche, de nous vocales, de nous. Je peux comprendre moi. Frères et sœurs, merci Seigneur Jésus. Merci Saint-Esprit. Donc voilà, frères et sœurs, si la prière ou une lecture de la parole de Dieu peut faire ou bailler ou trembler, une partie où les corps peut trembler sans qu'il y ait arrêté d'une façon incontrôlable, c'est un signe qui l'esprit, mauvais esprit peut commencer à manifester et je peux commencer à sortir. Mais c'est pas un signe de totale et complète délivrance. Totale délivrance là, il peut venir quand on arrête de bailler définitivement, alléluia, dans la présence de Dieu. Même chose pour trembler, ou la main ou les pieds trembler, vibrer.
Ok? Mais quand on gagne totale délivrance, tout cela les peut arrêter, frères et sœurs. Alléluia. Si on peut retrouver dedans aujourd'hui, souvent quand la prière commençait, même durant ban cantique, même où écoute l'enseignement loin de la parole de Dieu, souvent on retrouve ou bailler, souvent on retrouve une partie ou membre de ou les corps, ou les pieds, ou la main, ou l'orteil, ou les doigts commencent à trembler. Frères et sœurs, c'est un signe qui te besoin de la délivrance. Alors, contactez ce ministère de la délivrance au plus vite afin que nous capables de faire aux délivrances des mauvais esprits, nous capables de prier avec vous et pour vous. Soyez bénis et me disent à bientôt.